sebab amal diterima Allah. Amal kita itu banyak sebabnya, syarat-syaratnya agar bisa diterima oleh Allah. Selepas kita melaksanakan kewajiban kita. Amal ibadah yang kita lakukan apabila cukup syarat rukunnya, terhindar daripada yang membatalkannya, maka amal ibadah itu sudah dikatakan sah. Sembahyang contohnya, puasa, zakat, bila syarat-syaratnya sudah kita laksanakan, rukun-rukunnya kita penuhi, pembatal-pembatalnya dijauhi, maka ibadah sembahyang, puasa itu sah. Namun, apakah yang sah itu diterima oleh Allah? Karena setiap yang sah itu belum tentu diterima Allah. Untuk bisa diterima Allah, amal ibadah ini memerlukan lagi syarat-syarat yang lainnya. Di antara sekian syarat-syarat yang bisa membawa amal ibadah kita ini diterima Allah, maka syarat yang paling diharapkan untuk bisa diterima Allah dua hal. Yang pertama, amal ibadah yang kita saksikan pada amal ibadah itu taufik Allah, pertolongan Allah, rahmat Allah. Nah, apabila kita melakukan satu ibadah yang kita pandang adalah bahwa ibadah yang kita lakukan itu merupakan taufik Allah kepada kita. Ibadah yang kita perbuat itu merupakan anugerah yang diberikan kepada kita. Nah, bukan ibadah itu merupakan dari diri sendiri. Apabila kita bisa memandang ibadah kita itu sebagai anugerah Allah, apabila kita bisa memandang bahwa ibadah itu adalah taufik Allah, bukan dari diri kita sendiri, nah, ini harapan kuat ibadah itu diterima Allah. Harapan kuat. Yang kedua, ibadah yang kita lakukan itu tidak kita jadikan sesuatu yang menghasilkan baik derajat, baik keluasan rezeki, baik surga atau lainnya. Aku pang dahulu tuhuk maamalakan itu nah, akhirnya aku murah rajaki. Nah, ini ngarannya berpegang kepada amalan. Nah, bila kita macam itu halnya, ini salah satu sebab yang mencegah diterimanya itu amalan. Amalan-amalan yang telah kita lakukan itu jangan kita perpegangi, jangan kita bikin andalan. Sebabnya apa? Sebabnya kita tahu bahwa amalan yang kita lakukan itu banyak rusaknya. Kita tahu bahwa amalan yang kita perbuat itu banyak aibnya. Jadi janganlah kita berpegang kepada amalan-amalan yang kita lakukan itu. Yang kita pegang adalah rahmat Allah yang diberikan kepada kita. Bila dua hal ini ada di dalam satu amalan, maka itu adalah tanda yang kuat bahwa amal ibadah kita itu diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita umpamanya sembahyang. Sembahyang kita itu kita saksikan bukan dari diri kita, tetapi sembahyang itu adalah semata-mata anugerah Allah. Demikian ibadah lainnya. Yang kedua, sembahyang-sembahyang itu kada bisa aku jadikan sebagai alat, aku jadikan sebagai sebab untuk mencapai sesuatu. Karena sembahyang-sembahyangku itu banyak rusaknya. Jadi yang aku harapkan bukan dari sembahyang itu. Yang kuharapkan adalah rahmat Allah yang melimpah kepadaku. Nah, bila dua hal itu ada pada satu sembahyang, maka sembahyang itu harapan besar diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Walaula fadlullah alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada." Andai kata tidak ada anugerah Allah atas kamu, tidak ada rahmat Allah atas kamu, tidaklah bersih dari kamu seseorang jua pun. Nah, seandainya tidak ada anugerah, tidak ada rahmat Allah kepada kita, kita kada kawa sembahyang, kita kada kawa puasa, kita kada kawa bazakat, kita kada kawa menuntut ilmu. Kenapa kita bisa menuntut ilmu? Itu karena anugerah Allah. Nah, anugerah itulah yang kita pandang dalam setiap amal ibadah kita. Jangan kita pandang diri kita. Ibadah yang kita perbuat itu jangan dibesar-besarkan. Apalagi dibikin satu andalan, satu pegangan. Karena ibadah itu kita yakin, kita tahu banyak rusaknya. Dan ibadah itu kullama suggirat kaburat. Ibadah itu bila mana kita kecilkan, ibadah itu bila mana kita hinakan, dia menjadi besar di sisi Allah. Wa idza kubbirat sagurat, ibadah itu bila kita besarkan, ibadah itu bila kita andalkan, dia jadi kecil di sisi Allah, bahkan bisa tidak ada sama sekali di sisi Allah. Jadi yang kita pegang, yang kita andalkan adalah bukan ibadah yang kita perbuat, tetapi rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kita harapkan, yang bisa menyelamatkan kita, yang bisa membuat kita sukses, bukan ibadah kita, tetapi rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma minkum min ahadin yunjihi amaluhu." Qalu, "Wala anta ya Rasulullah." Qala, "Wala ana illa ayyataghammadani Allah birahmatih." Tidak ada daripada kamu seorang pun, kata Rasulullah, yang diselamatkan oleh amalnya. Di akhirat, andai kata kita dihitung dengan amal, semuaan kita ini masuk neraka. Tidak ada seorang pun dari kalian yang bisa menyelamatkan akan dia ulih amalnya. Ujar sahabat bertanya, "Pian pang, wahai Rasulullah?" "Aku pun demikian," kata Rasulullah. "Kecuali bahwa Allah melimpahkan kepadaku dengan rahmatnya." Nah, jadi kita jangan dengan sembahyang ini supaya jangan masuk neraka, dengan sembahyang ini supaya masuk surga. Kebiasaan seperti itu ditinggalkan. Nah, ditinggalkan. Aku berharap dengan sembahyangku ini aku bisa ke surga. Dengan sembahyangku ini aku terhindar daripada ke neraka. Itu ditinggalkan. Nah, kita sudah sampai ke suatu pengertian bahwa ibadah yang kita lakukan itu kada bisa diandalkan demikian. Yang bisa kita andalkan adalah rahmat dan anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. Nah, ini jangan diartikan bahwa kada perlu sembahyang, Jangan diartikan demikian. Mun kaitu kada perlu puasa, kada kawa diandalakan jua. Mun kaitu kada perlu sembahyang, kada kawa diandalakan jua. Nah, bukan diartikan demikian. Sembahyang puasa itu adalah kewajiban kita yang mesti kita laksanakan sebagai hamba Allah. Sembahyang wajib dilaksanakan. Namun sembahyang yang kita laksanakan itu jangan dibesar-besarkan. Jangan dipandang itu kemampuan diri sendiri. Sembahyang kita laksanakan, tapi kita pandang itu anugerah Allah. Kita pandang bahwa itu adalah rahmat Allah. Bukan meninggalkan sembahyangnya. Nah, ini hanya mengalihkan pemahaman, mengalihkan iktikad kita yang selama ini bahwa kita anggap dengan sembahyang itu kita ke surga, dengan sembahyang itu kita selamat dari neraka. Padahal tidak demikian. Padahal kada macam itu. Nah, sembahyang ini adalah tugas kita. Puasa adalah kewajiban kita. Mengenai kita ini ke surga, mengenai kita ini selamat dari neraka, itu semata-mata rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. من عمل عملا ولم يشهد أن الله وفقه لذلك العمل بل من نفسه فهو معجب بعمله. Orang yang mengerjakan satu ibadah, puasa, sembahyang, bersedekah, dan dia tidak menyaksikan bahwa Allah yang memberi taufik dia kepada itu ibadah. Inya kada memandang ibadah yang dia lakukan itu taufik Allah. Kada memandang itu. Yang dia pandang adalah dirinya sendiri. Bahwa mu'jib bi'amalihi, itu orang ngarannya ujub dengan amalnya. Aku bersedekah, aku sembahyang, aku naik haji, tapi lupa kepada anugerah Allah. Nah, lupa kepada pemberian Allah, pertolongan Allah. Maka ini orang adalah mu'jib, ujub. Nah, bukan kita kada boleh baaku, itu bukan. Jangan diartikan bila baaku itu ujub, kada, kada demikian. Baaku itu atau bakami itu, itu disuruh. Jangan ditiadakan aku dan kami. Tetapi yang dikehendaki itu adalah setiap aku dan kami yang kita ucapkan bahwa diselimuti zahir dan batin aku dan kami itu dengan pertolongan Allah. Jangan kada baaku, tu maniadakan nang ada. Jangan kada bakami, tu maniadakan nang ada. Kita disuruh baaku, disuruh bakami, tapi dengan aku yang diciptakan Allah, dengan aku yang tidak bisa lepas daripada pertolongan Allah. Ayo baaku. Mun sambahyang kada baaku, kada sah. Sambahyang kada baaku, kada sah. Siapa nang sambahyang? Makanya usalli, aku sembahyang. Baaku. Tapi aku ini adalah aku yang diciptakan Allah dan aku yang tidak bisa lepas dari pertolongan Allah. Nah, para muhibbin rahimakumullah, itu diajarkan di dalam Fatihah sendiri kita baca. Iyyaka na'budu, kepada Engkau ya Allah kami menyembah. Kami. Jangan diarti lain kami itu. Itu mesti kami artinya. Iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau ya Allah kami menyembah. Tapi kami nang macam apa? Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Engkau kami minta pertolongan. Nah, jangan dipisah antara na'budu lawan nasta'in. Bila na'budu haja bisa ujub, bisa macam-macam. Bila nasta'in haja bisa murtad, bisa macam-macam. Jadi na'budu nasta'in ini adalah waw diikat oleh waw. Waw itu lil jam'i, dihimpunkan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau ya Allah kami menyembah, tapi kami yang tidak lepas dari pertolongan Engkau. Nah, jadi orang ujub itu meninggal nasta'in. Orang betasawuf nang salah meninggal na'budu. Padahal Fatihah mengajarkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan waw itu bukan litartib. Waw itu bukan besusun, kada. Waw itu lil jam'i, berhimpun. Iyyaka na'budu wa iyya, wawnya tuh wa iyya, waw itu artinya dan. Dan itu berhimpun. Bukan satu persatu. Jakanya fa, iyyaka na'budu fa iyyaka, nah itu satu persatu. Atau iyyaka na'budu summa, itu satu persatu. Ada ini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu bersatu antara na'budu dan nasta'in. Nah, jadi kita mesti baaku. Umpamanya, ini pulpen siapa? Pulpen ampunku nih tuh. Jangan ampun orang lain dipadahakan. Jangan ampun kita. Ini ampunku atau ampun kami. Siapa nang bersedekah tadi? Aku. Jangan lain pada aku. Siapa kah nang bersedekah? Tetapi aku yang kita maksud itu adalah aku yang diciptakan oleh Allah dan aku yang tidak bisa lepas dari pertolongan Allah. Nah, selamat gitu. Nah, man amila amalan wa lam yashhad anna Allah waffaqahu lidzalikal amal bal min nafsih fahuwa mu'jib bi amalihi. Orang nang baamal satu amalan tapi dia kada melihat bahwa amalan itu taufik Allah, bahkan dari dirinya sendiri, itu ujub. Al ujubu minal muhlikat, ujub itu adalah membinasakan. Baik membinasakan dirinya, membinasakan amal perbuatannya. Dan ujub ini merupakan salah satu sumber dari sumber macam-macam kejahatan. Para muhibbin rahimakumullah, kenapa orang tu agak? Asalnya dari ujub. Kenapa orang itu mau ria? Karena asalnya dari ujub. Kenapa ria? Melihat aku nang baamal. Kada ingat lagi lawan nang nasta'innya tadi. Nah, itu mau ria. Kenapa sombong? Karena na'budunya aja diingkutinya, nasta'innya kada. Kenapa kikir, bakhil? Karena na'budu aja. Kenapa orang kikir? Merasa nang bacari tu inya. Nang bacari tu merasa inya. Aku lapah mengumpulakan tunggal ribuan duit nih. Tunggal ribuan mengumpulakan lapah. Nah, nang merasa inya, nang datang inya nang peroleh rezeki, rezeki itu merasa milik ampunnya. Dari situ kikir. Pada andai kata dia merasa bahwa rezeki itu adalah anugerah Allah, inya kawa turun ke pasar itu pun anugerah Allah, kada akan kikir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tsalatsun muhlikat, syuhhun muta', wa hawan muttaba', wa ijabul mar'i bi nafsih." Ujar Nabi, tiga hal yang membinasakan manusia ini. Satu, sifat kikir yang ditaati. Nah, sifat kikir itu sebenarnya kada membahayakan. Nang membahayakan tu karena ditaati. Nah, kikir tu dalam hati, paraya ah bawakaf, paraya ah basadakah, paraya ah memberi makani urang. Itu kikir. Itu kada jadi masalah. Nang masalah tu dituruti. Nah, itu masalahnya. Makanya jar Nabi, syuhhun muta'. Kikir yang ditaati. Wa hawan muttaba', hawa nafsu yang diikuti. Nah, hawanya sama jua kada jadi masalah. Handak itu, handak ini, handak macam-macam. Amun kada dituruti, napa ada? Nah, nang bahaya itu yang muttaba', diikuti. Yang ketiga, ujar Nabi kita, wa i'jabul mar'i binafsih, dan ujubnya seseorang dengan dirinya. Inya merasa keberadaan dirinya ini nang baamal, merasa dirinya ini nang bersedekah, merasa dirinya nang sembahyang, merasa dirinya nang puasa, merasa dirinya nang naik haji, tanpa mengingat pertolongan Allah tadi, nasta'in. قال عيسى عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام: كم من سراج قد أطفأته الريح، وكم من عابد قد أفسده العجب. Nabi Isa berkata, berapa banyak lampu yang dipadamkan oleh angin. Berapa banyak orang yang ahli ibadah dirusak oleh ujub itu. Salah satunya orang nang dulunya taat kemudian rusak adalah Karun. Karun nang di zaman Nabi Musa alaihissalam. Nah, Karun ini sudah tahu samuaan manusia paling sugih. Harta berlimpah ruah diberikan Allah kepada Karun. Lalu dinasihati oleh Nabi Musa. Ujar Nabi Musa, "Wahai Karun, itu kam bisi harta banyak, cari akhirat. Nah, jangan kikir. Harta banyak diberi Tuhan. Nah, tuntut akhirat dengan harta itu." Apa jawaban Karun? Allah mengisahkan dalam Al-Quran. قال إنما أوتيته على علم عندي. Ujar Karun, "Aku ini banyak punya harta, memang aku pintar. Nah, aku pintar. Karena ada ilmu yang ada pada diriku, sehingga aku banyak punya harta." Karun lupa menyandarkan itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal siapa yang memberi ilmu itu adalah Allah. Dari mana datangnya rezeki? Dari Allah. Sehingga Karun itu menentang kepada Nabi Musa. "Aku punya harta ini karena aku punya ilmu," ujar Karun. Akhirnya apa? Si Karun, karena ujubnya itu, karena mengakuinya itu, tanpa mengakui pertolongan Allah, فخسفنا به وبداره الأرض, kami tenggelamkan Karun itu dan rumah-rumahnya kami tenggelamkan, harta-hartanya ke dalam bumi. Nah, ini jar Nabi tadi, muhlikat. Ujub itu membinasakan. Membinasakan ampun dirinya, membinasakan amalnya. Ampun dirinya apa nang binasa? Beribadah, sembahyang kan lapah. Nah, beribadah semalaman suntuk menahan mata. Tapi karena dia merasa itu dirinya bukan pertolongan Allah, binasa. Nah, para muhibbin rahimakumullah. ومن عمل عملا واعتمد عليه فهو مدل على الله بعمله وعمل المدل لا يرفع إلى الله تعالى. Orang yang beramal satu amalan, kemudian dia berpegang atas amalan itu. Inya menganggap bahwa amalan-amalannya ini, nah, ini kawa dia pegang, bisa menyelamatkan inya. Nah, orang ini ngarannya adalah mudillun alallah. Arti mudil alallah itu, orang ini merasa punya tempat di sisi Allah. Orang ini punya tempat di sisi Allah. Apabila kita merasa punya tempat kedudukan mulia di sisi Allah, amal kita tidak sampai diangkat kepada Allah. Kada sampai diangkat kepada Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "إن صلاة المدل لا ترفع فوق رأسه." Sembahyang orang yang merasa punya tempat di sisi Allah, merasa punya kedudukan di sisi Allah, itu tidak lewat atas kepalanya. Nah, kada sampai ke hadirat Allah. Nah, para muhibbin rahimakumullah, dikisahkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin bahwa seorang ahli ibadat yang sudah berapa puluh tahun ibadah kepada Allah. Ibadah kepada Allah. Lalu suatu hari si ahli ibadah ini ada hajat kepada Allah. Ada hajat. Lalu dia berdoa kepada Allah, "Ya Allah, hamba ada hajat kepada Engkau, hamba minta ini, ini, ini." Doanya kaya itu. Kada dikabulkan Allah. Kada dikabulkan Allah. Sehari, seminggu, sebulan, setahun, kada kabul-kabul. Lalu ujar si ahli ibadah ini, "Kalau aku minta kepada Allah, doaku tu kada dikabulkan Allah, berarti aku ini orang yang jahat di sisi Allah. Berarti aku ini kada punya kedudukan di sisi Allah. Buktinya doaku kada kabul. Jakanya aku ni ada kedudukan di sisi Allah, doaku tu kabul. Ini menunjukkan bahwa aku tidak punya kedudukan apa-apa di sisi Allah. Buktinya doaku kada kabul." Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan malaikat untuk menemui ahli ibadat ini. Katakan kepada ahli ibadat bahwa kamu merasa tidak punya kedudukan di sisi Allah, itu lebih afdal daripada ibadah kamu yang 60 tahun itu. Kita beribadah 100 tahun, lalu kita merasa punya ada pangkat di sisi Allah, ini hancur ibadah kita. Kenapa? Karena kita ada mengandalkan ibadah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kesimpulan yang ke-51 ini adalah dua hal, bahwa bila kita melakukan ibadah, pandanglah pertolongan Allah. Pandanglah anugerah Allah yang membuat kita bisa demikian. Jangan kita pandang kekuatan kita. Banyak yang lebih kuat dari kita, tapi kada bisa beribadah karena tidak ada anugerah Allah. Anugerah Allah. Yang kedua, amal ibadah yang kita perbuat itu jangan diagung-agungkan, jangan dibesar-besarkan. Tetapi sebaliknya, bahwa amal yang kita lakukan itu banyak cacatnya, banyak kurangnya, sehingga kada punya harga. Nah, bila demikian amal ibadah itu, maka ini akan modal, jadi modal yang kuat untuk diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.